Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat Allah dengan mata kepala sendiri. Nyan kiban nyang maksud jih, karena Rasulullah bertempat sedangkan Allah tidak bertempat. Nyan mantong, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuntang masalah Rasul neukalon Allah di malam Mi'raj. Ubé na kitab nyang ka lôn kalon Nabi di ateueh langét nyang keutujôh, di Sidratul Muntaha. Hana meusaboh kitab meusidroe ureuëng peugah Allah di langét keucuali Wahabi. "Innallaha 'alal 'arsyistawa," dia banyak. Ayat Quran nyan. Tapi meunurot awaknyan boh makna. Lagée lôn peugah bunoe bak mukadimah. Punya makna syarak dan makna lughat. Jiboh makna aju meuwai-wai aki deh. Keu lagée nyan. Lôn peugah perbandingan. Sidroe ureuëng ék u. Binéh panté cukôp manyang bak u. Geusurak di icong u, "Kapai geuh that raya, kapai geuh that raya." Na ureuëng pike di icong u kapai. Nyang ka teuntée ureuëng ék u icong u kapai hom pat-pat nyang na. Meunyoe kapai laôt teuntée di laôt. Kapai teureubang teuntée dalam udara keu icong u. Nyan ban surah Rasulullah neukalon Allah ngon mata ulée di malam Mi'raj di ateueh langét nyang keutujôh, meunyoe hana salah di puan Rafraf atau Sidratul Muntaha. Allah hana upat. Hanjeuet taiktikeuet. Lagée biasa tanyoe pat-pat meurumpok ureuëng, ureuëng kalon ngon ureuëng dikalon saboh teumpat, nyan geutanyoe. Nyoe Allah. Allah pakiban mantong mubayang dalam ulée geutanyoe nyang mengakibatkan Allah seurupa ngon geutanyoe, Allah 100%, 1000%, dumnuna persen. Kon lagée nyang geutanyoe bayangkan.